groota Leesa, stoakj un majchtich, deep un rikj, soo wundascheen, kjemt no ons von Gott em Himmel, aule Tieden äwareen. Jesus woat de Däa opmoaken, dan leit hee mie em Himmel nenn. Derch sien Bloot deit hee mie raden un vejeft aul miene Sind. Siene Leew soo rein un heilich, rat mie von dän eewjen Doot. Emma well ekj am nu lowen, fa sien dia vegotnet Bloot. Wan fa mie daut Enj woat komen, jeit hee met mie derch dän Doot. Hee woat mie nom Himmel leiden, siene Leew, dee es soo groot. Jesus woat de Däa opmoaken, dan leit hee mie em Himmel nenn. Derch sien Bloot deit hee mie raden un vejeft aul miene Sind. Ekj well een kjlien bät met mien Zeichnis aunfangen. Aus ekj mien Läwen endren deed, ekj vespruak Gott daut, daut ekj wudd von mien Zeichnis vetalen. Daut ekj wull de Menschen daut vetalen, waut Gott en mien Läwen jedonen haud. Un waut ekj hia well vetalen, daut es bloos fa Gott siene Ea, waut hee jedonen haft en mien Läwen. Un daut es auleen derch am. Ekj sie en een schwoaret Heim oppjewossen. Wua nich Leew wia tweschen Mama un Papa. Oba ekj weet daut, daut derch een interessaunta Wajch, interessaunta Wajch leefden miene Elren mie. Oba met väl Probleme em Hus. Von sea junk aun entscheed ekj mie, daut ekj nich mea wudd roaren. Ekj jleew, wia om 7 Joa. Entscheed ekj mie, daut ekj nich mea wudd roaren. Ekj wudd soo väl bäta sennen, ekj wudd nich roaren. Wiels wie wieren eene oame Famielje un aus wie enne School nenkjeemen, wie wieren no Cuauhtémoc jetrocken un daut paust nich toop. Enne School bennen sennen, wua ekj wia, un dan noch met Peeta ratschen. Un ekj jinkj mien Läwen velenjen, wan ekj saj, daut de Bettanis, waut doa langsom sikj oppbuen deed. Aus ekj Jugend wia, ekj vestunt väl von daut Wuat. En de School, wua ekj ben, wia, dee lieeden mie väl von de Bibel. Dee lieeden mie väl von waut de Bibel meent. Oba ekj kunn daut kjeenmol nich erfoaren, daut ekj werkjlich mol kunn miene Bettanis toochloten, daut ekj mol kunn daut erfoaren, daut Jesus wudd sennen fa soone Persoon aus mie uk jestorwen. Ekj kunn daut nich erfoaren, ekj kunn daut nich vestonen. Opp kjeenen Wajch. Soo aus ekj mie befrieen deed, ekj docht soo, nu hab ekj et foadich, nu es et foadich. Dit es wua ekj han well. Un nu woat mien Läwen scheen gonen. Mien Läwen woat sea scheen gonen, mien befriedet Läwen. Un met daut dieed om 4 Moonat, dan kjeem ekj en eene sea, sea groote Trubbel nenn, wiels daut wia nich daut, waut ekj jedocht haud, waut daut wudd sennen. No 8 Joa veleer ekj miene Famielje. Wiels ekj wia soo sea deep en Sind enjefollen, ekj kunn nich mea met an toop läwen. Gott haud mie jesäajent met vea sea schmocke Kjinja. Un ekj Ekj wond en een kjlienet Nienfona Wiethusje. Un ekj muak mie reed toom mie doot supen. Wiels ekj wist nich, daut fa eene Persoon soo aus mie noch jemols wudd Jnod sennen. Ekj vestunt daut Läwen nich. Ekj vestunt nich eene Ehe to haben, ekj vestunt nich een Voda to sennen, ekj vestunt nich een Maun to sennen. Nu, doa wia eene Tiet von Persoonen, waut mie oppsochten, kunn ekj aunfangen Leew to feelen derch Persoonen. Mie denkjt daut noch soo kloa, eene Wäakj, aus ekj mien Läwen to Gott jeef, ekj säd: Gott, wan du noch kaust eene Persoon aus mie brucken to irjent een Dinkj, ekj well mie nu hanjäwen. Ekj haud aules veloaren, ekj haud miene Famielje veloaren, miene Kjinja veloaren. Un hia sie ekj nu. Un ekj haud eene Leew erfoaren von Gott un woo ekj de Dinja nu trajcht oabeiden. Jie motten daut vestonen kjennen. Un ekj saj daut gaunz frie un op, ekj leew miene Famielje nich, ekj leew nich miene Fru. Ekj leew dee nich. Ekj haud kjeene Leew fa äa. Oba ekj wist daut, daut de Bibel dee stemd. Ekj wist daut, daut de Bibel dee stemd, wiels waut, wiels hee haud mie jerat. Nu, eene jewesse Tiet, derch eene sea schwoare Tiet derchgonen, dan kunn ekj miene Fru fresch trafen hia em Licht em Läwen. Daut es wuarom ekj dise Städ hab leef jewonnen. Daut es wuarom ekj junt jlikjen doo. Daut es wuarom ekj Gott jlikjen doo. Wiels Gott haft sikj siene Leew bewäsen derch aundre Persoonen. Jie woaren veleicht sajen, okay, so waut es dan nu aules passieet? Wie jinjen doa derch, hia derch Counseling, derch 2 Wäakj. Un wie sent derch grusom groote Trubbels jegonen, wiels nu wia daut nich bloos, daut ekj miene Fru nich jlikjen deed, nu wia daut uk soo, daut see mie nich deed. Oba eemol dan kom ekj bie dän Varsch nu, Efeesa 5, Varsch 25. Doa sajcht et: Mana, jlikjt june Frues krakjt soo aus Christus de Kjoakj jejlikjt haft un hee jeef sien Läwen fa de Kjoakj. Un ekj laus dän Varsch, un somehow dän Varsch, dee brennd en mie aun. Ekj docht soo, dit es een Varsch, waut en de Bibel jeschräwen es, dit es een Varsch, waut en de Bibel sajcht, daut waut ekj saul to miene Fru doonen. Un ekj muak dän soo aus eene Entscheidunk, daut ekj wudd miene Famielje aunfangen to jlikjen. Daut ekj wudd aunfangen, miene Famielje aunfangen to jlikjen, eene Stap opp eemol. Nu 8 Moonat von de Entscheidunk, waut ekj jemoakt haud. Oba eemol feeld ekj daut, daut mien Hoat funk wada aun langsom aun to bumsen fa miene Famielje. Von de Entscheidunk, waut ekj 8 Moonat trigj jemoakt haud. Von jieda Dach miene Famielje to jlikjen. Von jieda Dach aunfangen to gonen, daut Gott mie eene säajensrikjvolle Famielje jejäft haud. Daut hee mie Kjinja jejäft haud, waut hee mie met jesäajent haud. Un ekj funk daut aun uttoläwen. Nu 8 Moonat, oba eemol dan funk ekj aun to woaren, soo, wow. Mien Hoat funk aun to komen met eene Entscheidunk, waut ekj jemoakt haud. Ekj jeef mien Läwen han, daut sent de meist krakjt 4 Joa trigj. Ekj kom hia nich opp dise Stage opp to sajen, daut ekj hab mien Läwen, wua ekj well sennen. Ekj sie hia nich bowen to junt sajen, daut ekj hab daut jemoakt. Oba ekj saj junt een Dinkj, ekj sie opp dän Wajch. Un ekj weet daut. Waut de Bibel sajcht, daut wua ekj aunkomen doo. Ekj sie nich eene Persoon, eene stolte Persoon, waut woat sajen, ekj sie eene fälalose Persoon. Oba ekj weet daut derch dän Dach ekj kjamf met waut de Bibel sajcht, daut toom wiedakomen. Ekj sie en Leew jefollen met miene Famielje, soo aus ekj noch kjeenmol ea sie en mien Läwen. Soo aus ekj daut nich mol wist, soo aus daut mäajlich wia. Wan jie dise Klauss hieren doonen, ekj well han, jie sellen dee horchen von eene Persoon, waut es derch schwoare Tieden derchjegonen. Un ekj well een kjlien bät en Hiob nengonen, wiels mie es daut wichtich, waut Hiob ons wiesen deit. Aus ekj de Jeschicht mau eemol vestonen kunn von Hiob, dan mau eemol dan kunn ekj vestonen, wua miene Trubbels aunfangen häa to komen deeden. Dan mau eemol dan kunn ekj vestonen, wua ekj must aunfangen to kjamfen, waut ekj vondoag dän Dach noch mott doonen. Dan mau eemol dan kunn ekj aunfangen to vestonen, daut doa es een Wajch von een rajchta Kaumf. Un en de Jeschicht von Hiob, kaun ekj mie foaken soo väl mol selfst seenen. Mie es daut wichtich, dee Jeschicht. Wuarom? Wiels ekj well nich stolt derch daut Läwen gonen un sajen, ekj hab daut aula toop. Ekj hab daut jemoakt, ekj hab daut foadich, mien Läwen es soo aus daut sull sennen. Ekj kjikj no de Jeschicht von Hiob doa, wua ekj kjikj no, wua ekj kaun rajcht kjamfen, wiels waut, wiels ekj sie noch nich doa, wua ekj sennen well, oba ekj sie wua veloten, wua ekj sea moodich äwa sie. Un weet jie, dän Staup von wua veloten un von wua sennen, doa kjenn wie foaken mol nich rajcht von vestonen, daut wie hinjawäajes sent. Ekj well junt eene Jeschicht vetalen von een Ramon. Mie es dit sea wichtich, dise Jeschicht. Daut es von een Ramon. Doa wia eemol een Kjennich, dee wull no siene Kjrieesmana em Woolt, wua hee nich wist, wua dee Mana wieren, wull hee een Breef hanschekjen. Am fäld dän Kommandant von een Kjrieesbeaumta Mensch, fäld am een Breef auntohendjen. Bloos de Rejierunk weet nich, daut Kjennichrikj weet nich, wua krakjt dee kjrieen doonen. Daut es em Woolt irjentwua, bloos dee weet, daut doa es een Kjrich. Soo hee forscht nu, wäa kaun mie disen Breef aunhendjen en daut Kjennichrikj? I mean, wäa kaun daut doonen? Kjeena meld sikj. Dan met eemol dan kjemt eene Tiet, wua see sajen, kjikj, doa es een Ramon. Dee woat daut doonen. Disen Breef, dän woat enjehendicht. Un dee sajcht, kaust du disen Breef doa un doa hanbrinjen? Sajcht Ramon, jo, ekj kaun. Daut diat nich soo lang, dan es Ramon trigj. Dan es daut gaunze Kjennichrikj interessieet, woo deetst du daut? Weet jie, see wieren interessieet to weeten, krakjt de Eenselheiten, waut Ramon aules wia derchjegonen, om dän Breef auntohendjen. Oba de Auntwuat, waut Ramon haud, wia sea eefach. Hee sajcht, ekj fang bloos mol aun to gonen. Väle von ons, wie wellen daut ieescht weeten, waut wie woaren auntrafen en ons Läwen, ea wie ons Läwen wellen hanjäwen. Daut es, waut wie ieescht wellen seenen. Wie wellen ieescht een foadjet Bilt seenen un wie mäten ons met eene aundre Persoon, waut doa een Bilt haben, waut wie jleewen, daut daut Bilt es foadich. Dan saj wie, soo aus waut dise Persoon es, soo well ekj woaren, un no däm well ekj nosträwen. Weet jie, wie sent aula en ons jeistlichet Läwen, wie gonen aula en Dinja nenn, wua wie wesse Hinsichten haben, krakjt soo sent aus Ramon, wie gonen daut. Un ekj well hia opp een kjlienet bät nengonen. Fa aule, waut jie de Jeschicht nich kjanen, ekj well een kjlienet bät Äwablikj jäwen. Hiob wia eene Persoon, waut eent von de rikjste Persoonen wia en de Omjäwunk. Daut sajcht, daut Hiob haud sien Läwen aula toop. Hiob wia eent von eene sea aunjeseene Persoon. Hee wia eene sea, sea rikje Persoon. Un Hiob, een Dinkj, waut mie interessaunt es von Hiob, Hiob wia eene jerajchtfoadje Persoon. Waut meent daut? Hiob, dee wia soo neiw, daut wan siene Kjinja wieren no een Hus jegonen, wua dee hauden een Fast jehaut, hee steit tiedich zemorjes opp un hee deed een Opfa moaken, wäajens waut, wan siene Kjinja mau eemol woaren haben waut Orrajchtet jedonen. Hiob wia eene Persoon, waut sea, sea neiw wia met sien Waundel tweschen am un Gott. Daut erkjläat ons en daut ieeschte Kapitel, wäa Hiob wia. Un dan hab wie Varschen, lota, gaunz besonda en dän sasten Varsch, dan sajcht ons daut gaunz kloa, daut Gott bejäajent dän Soton en de Himmelswelt. Dan frajcht hee dän: "Wua best du jewast?" Dan sajcht de Soton: "Ekj kom jrods trigj von de Ieed un ekj sie von Akj bat Akj jewast." Dan frajcht Gott: "Hast du mienen Deena Hiob jeseenen? Hast du dän jeseenen?" "Jo", sajcht Soton. En dän näajenden Varsch. De Vekloaga säd to dän Harn: "Meist du, doa es kjeen Grunt, wuarom hee Forcht haft fa Gott?" Soo, waut mie interessaunt es, daut Gott en Soton spazieet. Daut es een sea interessauntet Dinkj. Daut es en de Bibel, daut es en june Bibel. Dan mau eemol, dan kjemt et soo wiet, wua Soton eene Froag stalen deed. Dan sajcht hee: "Wuarom deent Hiob die? Wäajens waut du deist, ooda fa wäa du best? Wuarom deent hee die?" Hee sajcht, wan du eemol woascht dien Säajen trigjtrakjen, Gott, wan du eemol woascht dien Säajen trigjtrakjen von Hiob, dan woat hee die aufsajen. Dan sajcht Gott, daut moakt am de Doot. Dan sajcht Gott, du kaust Hiob aules doonen, bloos nich sien Läwen kaust nich aunschieren. Ekj well die eene Froag stalen. De jerajchte Persoon, waut Hiob wia, un Soton kunn am derch schwoare Tieden brinjen. Waut moakt die denkjen, daut du kjeenmol woascht derch schwoare Tieden gonen? De Trubbel es bloos, wie fighten emma jäajen schwoare Tieden un wie lieren ons nich, woo to fighten. Wie lieren ons nich, woo to kjamfen. Un mie es daut wichtich, wiels ons Trubbel fangt wua aun un daut hieet wua opp. Un wan wie kjikjen dan, woo de Soton de Macht haud äwa Hiob von de wesse Kapitels, de Macht wia, daut hee kunn, Numma eent, siene Famielje venichten derch een Uagenkaun. Numma twee, hee kunn aul sien Vee, siene Kameelen un aules kunn hee aula doot moaken, siene Schop kunn hee aula doot moaken met een Blitz. Un hee kunn Hiob 100% venichten opp sien Läwen no. Weet jie, ons es daut sea leicht, no ons Trubbel kjikjen. Un ons es daut sea leicht kjikjen, dän Utkomen von een Trubbel. Wie haben aul väl mol Auntwuaten. En ons Läwen, daut es soo väl, soo leicht fa mol, daut wie kjikjen dan un wie sajen, wow, ekj weet, waut een Uagenkaun kaun doonen, un ekj weet uk, waut en mien Läwen jedonen haft. Oba von wua kjemt de Uagenkaun? Mie es dit interessaunt, woo wie aus Kultua kjamfen doonen met een Uagenkaun, wan de Werkjlichkjeit de Trubbel fangt aun opp eene aundre Städ. De Trubbel fangt aun met een Fient. Un ekj well die bloos eene Froag stalen. Wan Hiob wort derch aul dise Dinja derchjefieet, waut eene 100% jerajchte Persoon wia, wua Gott äwen Hiob jerajcht aunschriewen deed, waut jleew wie fa eemol? Waut jleew wie fa eemol, woo wie woaren utbliewen von dise Dinja? En Efeesa 6 hab wie een gaunz kloaren Varsch, wua wie daut seenen, daut ons Kaumf es nich jäajen Fleesch un Bloot. Horch mie too. Ons Kaumf es nich jäajen Fleesch un Bloot. Dien Kaumf es nich jäajen de Bettanis, waut diene Papa die haft nenjejäft, diene Mame, ooda diene Kjinja. Waut emma daut es. Dien Kaumf es nich jäajen Fleesch un Bloot. Dien Kaumf es nich jäajen dien Noba, jäajen diene Kjoakj, jäajen dien Liera, jäajen de Dinja, wua du best derchjegonen. Dien Kaumf es doa jäajen. Daut sajcht en Efeesa 6, sajcht et, dien Kaumf es jäajen eene diestre Macht. Wuarom well wie dan emma kjamfen aum irdischen Wajch? Wuarom es ons Kaumf emma aum irdischen Wajch? Wan ons Kaumf wua aunfangen deit, un daut es nich met Fleesch un Bloot. Un ekj well junt dise Froag stalen. Ekj weet, daut es sea leicht. Un daut deit mie jiedet Mol, wan ekj hia derch Dinja derchjegonen sie, dan kjikj ekj trigj, dan kaun ekj seenen, waut daut Ziel wia hinja dit. Un daut ekj sull dolla opp Kjnees gonen un miene Trubbels opp Kjnees derchkjamfen un enne Städ emma met Fleesch un Bloot gonen. Mie es daut wichtich, daut wie daut aunfangen to bekjikjen, daut wie nich mea jäajen onsen Noba fighten doonen, daut wie nich mea jäajen fleeschliche Dinja kjamfen doonen, oba daut es jäajen diestre Macht. Un ekj well daut een kjlien bät wieda, soo dit erkjlären. Johanes 10, Varsch 12. Doa hab wie een Varsch, wua daut ons beschräwen deit. Un ekj well een kjlien bät von dit Thema räden. Ekj weet, daut doa woat sea weinich von jerät. Un doawäajen es mie daut wichtich, daut wie een kjlien bät bäta vestonen kjennen. En Johanes 10, Varsch 12, doa woat dän Soton aunjeschräwen, doa woat dän Soton jenant aus een Fuchs, aus een Wolf. De Soton, dee woat doa jenant aus een Wolf. Kjant jie irjentwäa Wolf? Haft jie mol irjentwäa een Wolf jeseenen? Väl mol. Weet jie werkjlich, woo een Wolf daut haft? Weet jie, dän Moment, wua du die entscheiden deetst, Christus notofoljen, weetst du, daut doa dan uk aul irjent waut wia, waut die studieren deed, die fresch en de Grunt to brinjen? Weetst, woo een Wolf nokomen deit, no daut Dinkj, waut hee well sikj aunjriepen? Ekj sie opp Buena Vista oppjewossen. Ekj sie opp Buena Vista oppjewossen un mien Dad deed emma Rebusen akren. Un soo ekj jewesse Hinsicht noch ekj Wilw kjanen jelieet. Numma eent, waut mie wichtich es von Wilw, daut een Wulf kjemt sea selden mol auleen aun. Wulf kjemt sea selden mol auleen aun. Dee komen meist emma en Häaden aun. Wan du wua eworden es, daut du es een Wulf, un die die Tiet nämen deist, dan woascht du meist fuaz eworden, daut du rom sent mea Wulf rom. Veleicht hast bloos een jeseenen, oba nu wesse Meetasch, veleicht 100, 200 Meeta, sea woarschienlich sent doa mea Wulf. Un wan wie kjikjen no Johanes 10, Varsch 12, doa woat een Soton vejlikjt met een Wulf. Un weet jie, waut een Wulf deit, dän Moment, wua hee well waut aunjriepen? Een Wulf kjemt never nich aunjerant un jript een Dinkj aun. Never. Een Wulf kjemt un studieet daut Dinkj, waut hee well aunjriepen, studieet hee ieescht. Een Wulf studieet ieescht, waut hee well aunjriepen. Daut es, waut een Wulf deit. Een Wulf studieet ieescht, woo sea hee woat motten kjamfen, waut hee woat motten doonen, om daut Dinkj aunjriepen. Een Wulf studieet, waut krakjt fa Dinja doa sent, waut hee woat motten doonen, om dän Hon, om waut emma hee mott aunjriepen, dee studieet emma sien Target, nant sikj daut. Emma. Un dit es, waut mie wichtich es, junt to sajen, miene Frind. Wie sent en een Kaumf, waut doa nich jäajen Fleesch un Bloot es, un du best en deeselwje Tiet, wua du die hast fa Christus äwajäft, du best opp deeselwje Tiet, du best een Dinkj, waut die utstudieren deit, seenen, woo die kaun en de Grunt brinjen. Un du jleefst, om met diene ieejne Krauft to bekjamfen to kjennen. Un daut es sea, sea schwierich, daut wie daut kjennen doonen. Wiels waut? Wiels de Bibel, dee jeft ons Auntwuaten, waut ons fälen doonen. Wan wie nich en Christus kjamfen, dan du auleen kaust daut nich. Un ekj saj daut gaunz drieech un driest. Wan du nich en Christus kjamfen deist, doa mott eene jratre Krauft en die sennen, waut dise Dinja kaun derchkjamfen, aus waut du best. Ekj wia sea, sea, sea deep en Alkohol benn vesunken. Mien Fleesch, aus ekj mien Läwen no Gott äwajäft, mien Fleesch haft noch väl mea velangt. Oba ekj bruck de Kaumf en Christus, om daut bekjamfen. Ekj kunn daut nich auleen. Soo, wan wie kjikjen dan no dän Varsch, un wan wie kjikjen dan, un ekj well junt dit opp daut Hoat lajen. Wan du derch schwoare Tieden derchgonen deist, un du kjikjst nu Hiob, un du kjikjst nu dise gaunze Jeschicht. Wuarom wurscht du nich met Christus toop kjamfen? Wuarom wurscht du nich eenstalen met Christus, daut du kaust met am toop kjamfen? Wuarom? Reema 8, Varsch 37 sajcht et: En aul dise Dinja, wie sent mea aus Jewenna derch däm, waut ons leewen deit. Wie sent mea aus Jewenna. Best du een Jewenna? Best du een Jewenna en dien Läwen? Johanes 10, Varsch 10 sajcht et, daut de Soton es komen to venichten, to stälen un to vebräakjen. Woo lang woascht du daut loten en dien Läwen? Woo lang? Dan sajcht de latste Poat sajcht et, hee es oba jekomen, om dien Läwen voll opptojäwen. Mie es et wichtich, daut wie aunfangen dan opp Kjnees to kjamfen aun onse Trubbels. Un daut wie aunfangen to kjamfen, nich met de Dinja, wua wie en Fleesch un Bloot daut onmaklich es, oba daut wie en onse jeistliche Welt nengonen. Waut meent daut? Daut wie nich mea onsen Noba aunseenen aus ons Trubbel. Daut wie nich mea nu daut seenen doonen aus miene Famielje, ooda mien Brooda, ooda miene Sesta es de Trubbel. Wie motten daut Poat eemol ut däm Kopp rut, daut wie kjennen aunfangen siechrich to haben. De Moment, wua du kjikjen deist, daut diene Fru ooda dien Maun es emma de Trubbel, de Moment fajchtst du emma bloos emma jäajen dien Maun. Oba de Moment, wua du die opp Kjnees lajen un sajchst: Gott, ekj kaun een Kaumf, daut es nich mea jäajen mienen Maun ooda miene Fru. Ekj kaumf nu, ekj kaumf nu em Jeist. Daut meent soo väl, daut ekj näm miene Uagen wajch von mien fleeschlichen Kaumf. Un ekj fang aun met Gott to kjamfen, om een Jewenna to sennen. Wiels waut? Wiels hee sajcht en Reema 8, Varsch 37, daut du best mea aus een Jewenna. Reema 8, Varsch 11 sajcht et, daut de selwje Jeist, waut Jesus haft moaken von Doot oppwakjen, läft nu en die, fält die mea Krauft? Ekj hab ne Froag fa die. Die fält goanich. Oba wan wie nich Dinja aunfangen rajcht to kjamfen, wie woaren emma vespälen. Wiels ekj hab väl mol dän Utdruck jehieet: Bekjia die bloos mol, dan woat dien Läwen goot sennen. Eent von de gaunz jratste Läajes, waut ekj jehieet hab. Daut es, wua de Kaumf werkjlich emol aunfangt. Doa es daut Aunfangen, wua eena mott aunfangen to lieren. Doa es, wua eena mott aunfangen wieda to komen em Jeistlichen. Mie freit daut, daut jie hia sent, wiels jie haben Hunga. En Efeesa 1, Varsch 4 un 5 sajcht et, daut hee haft ons uterwählt, even ea hee de Welt moaken deed. Miene Froag es, weet hee dan de Trubbels, waut du dan uk woascht derchkomen, wan hee die uterwählt haft aus een Christ? Wan du Jesus hast aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt un du hast daut aunjenomen, daut Bloot, waut doa vegoten es fa die, du hast daut aunjenomen, de Kjriezjunk, du hast daut aunjenomen, waut hee fa die aum Kjriez jedonen haft. Un hee sajcht, hee haft even die jeplont, ea hee de Welt moaken deed. Krakjt du, waut hia sitten es. Hee plond die, ea hee de Welt moaken deed. Hee plond daut, daut du hia wurscht sennen. Hee plond daut, daut du wurscht opp dise Welt sennen. Jleefst du dan nich, daut hee daut dan nich weeten deed, daut du derch Trubbels wurscht derchgonen? Un weet jie, mie es daut interessaunt, hia ieescht woat jerät von Unjahoolunk han, daut et noch negativ wia. Un ekj well trigj no de Jeschicht gonen von Hiob. Weet jie, Hiob sien een gaunz von de jratste Trubbels wia, daut dree Frind kjeemen am besieekjen. Von dree veschiedne Lenda. Un see nanden sikj Hiob sien Frint. Un dee dree Frind, dee fruagen Gott siene Dinja, fruagen, deeden de Froag stalen, wäa Gott wia. Weet jie, waut mie daut sajen deit? Un wan wie kjikjen dan no daut Kapitel von 8 bat 9, un ekj woa daut bosich derchgonen, oba wan wie kjikjen dan, waut de Frind to Hiob deeden, daut brocht mea Schoden, aus waut daut deed to mien Jewenst. Du aus eene Persoon hast eene Oppgow fa eene Persoon, waut derch schwoare Tieden derchgonen deit. Du hast entwäda twee Options. Doa sennen un nich Gott siene Dinja froalich stalen. Ooda du kaust dise Dinja doonen, soo aus Hiob siene Frind deeden. Gott siene Dinja froalich stalen. Un lota en dän 39. Kapitel, doa musten dee dree Frind noch Buße doonen, wua Gott daut gaunz kloa sajen deed. Jie woaren sas Tieren bie nämen, jie woaren sas Dinja nämen, ekj weet nich mea, waut daut es, ekj jleew, daut es een Schop, dan woa jie een Opfa häwen, dan woat Hiob fa junt bäden, ekj woa daut erhieren, un dan woa wie daut kjennen trajchtstalen, sajcht daut doa un soo. Weet jie, waut ekj well met dit sajen es, de Tieden, wua du en daut gaunz läachste best, waut fa Frind sent rom die? Aus ekj mien Läwen endren deed, buta een Frint, ekj velia rein aule. Buta een. Ekj velia rein aule. Nu kaun ekj seenen, wua dan. Derch Hiob siene Tiet, wua hee derch schwoare Tieden jinkj, daut wudd bäta jewast sennen, wan de Frind nich wieren am besieekjen komen, un enne Städ noch äwa dän Wajch, wua see met Hiob haundlen deeden. De Dinja froalich stalen, wäa Gott wia. De Räd, waut du hast tweschen die un dien Frint, moakt dän gaunzen Unjascheet, woo Gott woat met die erfoaren. Wie sent aus dietsche Kultua soo oppjetrocken, daut wan wie weeten, daut doa es eene Persoon em Trubbel opp irjent een Darp, dan jleich wie von dän Trubbel to räden, wuarom? Wiels daut feelt sikj mie moaken un bäta feelen äwa miene Trubbels. Daut es eent von de gaunz jratste Suchten, waut wie haben, wuarom? Wiels wie Dietsche, wie kjanen ons aule, un ekj woa sea direkt sennen met junt. De Moment, wua wie kjennen onse Vetal saten un sajen, kjikj mol, waut jan Frint aules derchgonen deit. Un dee fangt aun, Gott siene Dinja froalich to stalen. Daut es bloos wiels wie wellen onse Trubbels unjadakjen met eene Persoon, waut doa derch Trubbels derchgonen deit. Daut es bäta, wan Hiob kjeene Frind jehaut haud, aus dee dree Frind, waut am kjeemen besieekjen. Wan du met eene Persoon räden deist, wan jie Jemeenschoft haben, moak secha, daut Gott woat nich derwen met die erfoaren, soo aus hee met de Frind deed. De Wieed, waut du sajen deist to eene Persoon, de Wieed, waut du sajen deist to dien Noba, de Wieed, waut du sajen deist to diene Sesta, to dien Jemeentenbrooda, to dien Jemeentenleida, to dien Väasteha, to waut emma daut es, de Wieed moaken eenen Unjascheet. Wie kjikjen Hiob siene Jeschicht aun aus Hiob, oba wie vejäten dee dree Frind, waut hee haud. Wan wie aunfangen deeden, ekj wudd daut hia sennen rom 200 Persoonen bie, wan wie aunfangen deeden, goot to vetalen von Dinja, daut wudd eenen Unjascheet jäwen en ons Läwen. Onse Jemeenschoft mott aunfangen to endren. Wie weeten daut, daut wie jieda Darp Trubbels finjen kjennen. Oba wie wellen nich mea von de Trubbels räden von opp een Darp, om onse selfst, onse ieejne Trubbels to bedakjen. Ekj hab daut soo väl mol jedonen. Weet jie waut mie freid daut, wan ekj daut hia, daut doa wia eene Persoon em Trubbel. Wuarom? Wiels dan kunn ekj von dee eene Persoon räden un daut dakjt miene Trubbels unja. Un doa sent wie aus Christen sea, sea goot aun. En dän 38. Kapitel, wan wie no Hiob siene Jeschicht kjikjen doonen, doa haft de Fient eene jewesse Tiet met Hiob jehaut. Doa kjemt Gott trigj. Un dan frajcht hee Hiob een Deel Froagen. Wuarom frajcht Gott Hiob aul dise Froagen en dän 38. Kapitel? Wuarom? Hee well han, daut Hiob daut weeten saul, daut Gott auleen Gott es un daut Gott woat doonen, waut emma hee well doonen. Daut Gott es een aulmajchtja Gott. Un daut wie kjeene Auntwuaten han fa Froagen, waut Gott en ons Läwen kaun stalen. Weet jie, wie han soon grooten Stolt. De Moment, wua wie ons Christus äwajäwen han, dan sent wie de gaunz kjlieekjste Dietsche. 100 Prozent es daut. Wie han de Bibel gaunz utwendich. Wan eene Persoon ons eene Froag stalen deit, dee haft noch nich mol utjefroacht, dan ha wie aul aul de Auntwuaten. Gott must mol eemol raufkomen no Hiob, om dän mol werkjliche Froagen stalen. Om daut Gott kunn veharlicht woaren, om daut Hiob kunn vestonen, wäa Gott werkjlich wia. Waut daut väl mol deit en ons Läwen. Un ekj well junt dise Froag stalen. Wan wie ons Hoat opmoaken doonen en Deemoot un sajen: Gott, hia sie ekj. Wan du mie kaust soo waut brucken, bruck mie. Wan du kaust waut doonen en mien Läwen, doo daut. Hia sie ekj. Ekj sie nich de Persoon, waut de Bibel gaunz weeten deit. Ekj sie nich de Persoon, waut aules haft foadich en mien Läwen. Yes, ekj struggle. Ekj hab met dise Dinja to kjamfen. Ekj hab met jane Dinja to kjamfen. Oba ekj moak mien Hoat op en Deemoot un saj: Gott, de Froagen, waut du mie wurscht kjennen froagen, dee kaun ekj aun weinich beauntwuaden. Soo, ekj woa die leewa loten Gott sennen un ekj woa bloos proowen een gooda Sän to sennen. Wiels hee sajcht ons en Johanes Varsch 1, Varsch 15: Un aul dee, waut am oppnämen deeden, dee jeef hee de Macht, siene Kjinja to woaren. Weet jie waut? Ekj hab twee sea, sea wieetvolle Junges. Un ekj leew dee von mien gaunzet Hoat. Ekj hab een Jung, daut es met soon drastischa, ekj weet nich, waut daut rajchte Wuat es. Wan hee sikj wudd irjentwua kjielen, daut wudd am nich väl moaken, met soon Hoatnakja. Wan ekj no sienen Kjarpa kjikj, daut es noch sea stoakj jebut. Noch grof jebut fa daut aula, waut hee haft. Dan hab ekj oba een Jung, wua ekj bodren doo met am vestonen. Ekj hab. Wuarom? Wiels hee es nich kjarpalich, haft Gott dän aundasch jemoakt aus mien elsta Sän. Oba de tweeda, dee haft sea, es een sea, sea kluaka Jung. Dee weet sea väle Auntwuaten un sea bosich. Mie diat daut välmol nich lang. Dan froag ekj mienen Sän noch mol eene Froag, waut ekj nich weet, waut hee nich weeten deit. Wiels waut, wiels ekj well han, hee saul een feina Sän sennen. Un mie es daut wichtich. Ekj weet daut de Persoon, waut hia sent met Jugend oppjewossen, doa kjemt eemol eene Tiet, wua Jugend aulweetend sent, dee weeten aules. Un wie sent välmol Gottes Kjinja, waut krakjt soo doonen met Gott vehaundlen, daut wie aules weeten doonen. Dan met eemol, dan mott Gott Dinja en ons Läwen doonen, wua hee mott secha moaken, daut wie noch froalich sent. Wie sent välmol soone Kjinja, wua wie Gott wudden kjennen belieren met onse Weisheit, dan komen de Dinja en ons Läwen nenn, wua wie nich enkomen doonen. Wuarom? Wiels hee well veharlicht woaren. Hee es de aulmajchtja Gott. Hee es dee, waut die jemoakt haft, un du best sien Sän. Wiels en Johanes 1 Varsch 15, like, sajcht et, daut aul dee, waut am oppneemen, dän jeef hee de Macht, Gottes Kjinja to woaren. Soo, du best sien Kjint. Välmol sent wie nich soo goode Kjinja. Dan mott wie derch dise Dinja derchgonen, soo aus Hiob must. Un waut mie interessaunt es, en dän 38. Kapitel, doa moakt hee daut aula too. 38. Kapitel, doa fangt hee Hiob aun de Froagen to stalen. Dit sent dise Froagen, wua hee nich weet, wua Hiob nich han kaun. Un dan fangt hee aun en dän 39. Kapitel. Un dan es Hiob eemol sajcht hee, Hiob eemol sajcht hee to Gott: "Weetst waut, Gott? Du best de Aulmajchtja. Du best dee, waut aules jemoakt haft. Du best dee, waut daut weeten deit, woo huach un woo breet de Welt es. Du best aul daut. Ekj sie kjeena jäajen die." Dan kjemt Gott trigj un säajent am. Nich bloos waut de Fient am haft kunt wajchnämen, oba met daut Dobbelde. Un weet jie, mie es daut lota Tieden wichtich jeworden. Ekj weet daut en onse dietsche Kultua, daut es eene Erwakjunk, waut doa passieren deit. Wie sent aunjefongen hungrich Volkj to woaren. Oba opp deeselwje Tiet sent wie een sea stoltet Volkj jeworden, waut doa aules prooft to weeten. Wua wie motten aunfangen deemootich to sajen: "Gott, dit es wäa ekj sie. Ekj go selfst derch Trubbels. Mie fält daut aun die. Ekj weet, daut du best een aulmajchtja Gott. Ekj weet, daut du best dee, dee mie jemoakt haft. Ekj kaun de Dinja nich vestonen, woo du de Dinja deist. Oba ekj weet, daut du mien Gott best. Un ekj weet, daut du fa mie stoawen deetst." Wie motten eemol en de Deemoot aunkomen, ea hee ons kaun väl mea säajnen. Ea wie en de Deemoot sent. Un weet jie, mie es daut interessaunt. Mie deit daut wee, wiels ekj sie Joaren en dän Staup benn jewast, wua ekj emma hab proowt aules to weeten. Wua ekj emma hab proowt selfst met miene Kjamfen, met mienen Wajch von Kjamfen derchgonen. 1. Korinta 15, Varsch 57. Oba Gott saul jedankt woaren, dee ons derch onsen Harn Jesus Christus dän Sieg jeft. Woo jeft hee ons dän Sieg? Derch diene ieejne Weisheit? Derch diene ieejne Krauft? Derch diene ieejne Dinja? Sajcht daut gaunz kloa. Hee jeft ons dän Sieg derch Christus. Woa wie opphieren met selfst aunfangen met onse Fleesch un Bloot to kjamfen? Because wie kjennen doa nich jäajen. Wie motten aunfangen to kjamfen derch Jesus Christus. Wuarom? Wiels doa kjemt de Sieg. Doa kjemt de Sieg. Oba wie motten daut ieescht eemol aunerkjanen, daut wie haben een aulmajchtja Gott. Daut wie haben een Gott, wan hee mott eemol ons wudd aunfangen Froagen to stalen, daut wie kjeene Auntwuaten haben fa siene Froagen. Doa en dee Deemoot mott wie eemol aunkomen. Un wan wie mott eemol komen sajen: "Weetst waut, Gott, dit es wäa ekj sie, dit sent miene Trubbels, waut ekj hab, dit sent dan de Dinja, wua ekj aun to kjamfen hab. Un ekj aunerkjan die aus mien Heilaunt un aus mien Gott un aus mien Rada. Ekj aunerkjan die aus de gaunz Hechsta. Un ekj well vondoag aunfangen, aun die to kjamfen, wiels aun die es de Sieg." Jo, ekj weet daut. Ons es väl mol, sent wie wee jedonen worden. Von Menschen, wua wie rom sent, von Frind, Breeda, Sestren. Ekj weet daut, doa sent Wieed, waut ons väl mol wee doonen. Un dee brinjen ons en eene jresem schwoare Tiet nenn. Ekj weet daut. Oba wan du emma no dee Persoon kjikjen deist aus de Trubbel, du woascht kjeenmol nich eene Leesunk kjrieen en dien bettaret Hoat. Du motst eemol aunfangen opp Kjnees to kjamfen, opp Kjnees un dan opphieren met Fleesch un Bloot to kjamfen. Hia opp met kjikjen aus dien Partner es de Trubbel. Hia opp met kjikjen aus de Persoon, waut die haft wee jedonen, es de Trubbel. Weet jie, waut de Trubbel wia? Wäm wort de Macht jejäft en Hiob siene Jeschicht? Daut es de Trubbel. Daut es nich mea dien Partner. Aus ekj dit eemol kunn, dit Jeheemnis, aus ekj daut eemol kunn aunfangen to foten, daut daut nich mea mien Trubbel es, dan wull ekj uk mea miene Fru endren. Dan wull ekj uk mea aul de Dinja rom mie endren. Wiels waut? Wiels ekj wist daut, wua ekj must jäajen gonen. Daut haft nuscht mea met de Dinja to doonen. Horch mie too, daut haft nich mea waut met de Dinja to doonen. Un siene Kjamfen sent nich mea irdisch. Un wie sent mea aus Jewenna en Christus. De Moment, wua wie em Stolt komen un sajen: "Ekj hab mien Läwen foadich, ekj weet, waut daut mott, ekj weet, waut jedonen woaren. Doa es kjeene Froag, waut mie kaun froagen, waut ekj nich wudd kjennen beauntwuaden." Dän Moment kaun Gott nich met ons toop kjamfen. Hee kaun nich met Hiob. Hee must am ieescht eemol bat soo wiet kjrieen, daut Hiob Gott aunerkjanen deed. Aus sien Heilaunt, aus sien Aulahechsta. Soo, mie es daut wichtich, daut wie ons vondoag deemootjen un sajen: "Gott, du best Gott. Un ekj hab väl to lang proowt, emma diene Dinja to doonen en mien Läwen. Ekj hab diene Dinja froaglich jestalt. Wie wellen Gott loten Gott sennen un wie wellen aunfangen goode Kjinja to sennen. Läwen opp Ieed en dise Welt voll Sind, schwierich un schwoa es daut Hoat. Sträwen auleen, daut ekj daut moaken kaun. Wua go ekj han, bloos no däm Harn? Wua go ekj han, o, wua go ekj han? Sieekjen fa Fräd fa miene Seel. Fält mie een Frint, waut mie hia halpen kaun. Wua go ekj han, bloos no däm Harn? Nobasch sent goot, see jieren met dee toop. Wie komen frädlich goot de Lenj. Doch wan miene Seel een Hunga haft no Gott, wua go ekj han, bloos no däm Harn? Wua go ekj han, o, wua go ekj han? Sieekjen fa Fräd fa miene Seel. Fält mie een Frint, waut mie hia halpen kaun. Wua go ekj han, bloos no däm Harn? Läwen jeit scheen en Jemeenschoft met de Frind. Doch Troost finj ekj bloos bie Gott sien Wuat. Wan de Dach kjemt, waut Läwen haft een Enj, wua go ekj han, bloos no däm Harn? Wua go ekj han, o, wua go ekj han? Sieekjen fa Fräd fa miene Seel. Fält mie een Frint, waut mie hia halpen kaun. Wua go ekj han, bloos no däm Harn?